hai tahu te buksong bahai tongbai khakhayu kahamna tongbai hanai hingkai angha tabuk kaisa hugo phaisok paikya norok thana video norok nang phungmani apurka hugo maikai mani abomo hugo no maikai mani takai mai rok hade norok ani unglo nugui makhana ekdom hade mai hamane ekdom pura jabra mane mai bothaisi pura koi bai mane koi sai tongbai siwas ke mai hamka no tabuk norok nang hugni rok ke phungmani iko hingkai tahu te buksong iko norok mai bothai nugui makhana mai muntui iko ekdom pura hade mai hamsuko ekdom mo hug malik samakai te 10-12 din kheno mo hungni mai raimanai mane raimanai phu angka mai mun mane munbai khata angkai ko ang rok nugui phuna ang rok khasu munsuya ko angka mo dikholi mo side ni ko mo side ni khai mai mun tongbai kha munting tongbai kya tesaka raimanai angka mai ekdom hamsu na hade taklai bosor ekdom mai hamka angka ekdom hade weather ba ekdom kaham tini pura satung mutung ya ekdom hade hug bai weather ba ekdom mosangui tongkha nobar si phungai ko noro ang nugui makhanta i ko ar hari rok sungjak angkai tahu te bukchong oro hug malik sai khnare makha je tekisa problem tongpu o hugo mane mukra phaisa phai pu mane mai kumundo mukra sa phainta gabon bagai no kisa problem ta angka no i ko norai unglo gari nugui makhana gari go hug malik tongo bo sob sumoi no deli ni phai hugui mane hug murma tongo mukra ni jalabla horo phamto phai mukra maisa phai pu aske mukra denjar maisa phai pu gai mai ro marglak bla ka no muruk to phaita ga norai nugui makhana ta mai ro ekdom hamso na hare angka takuti buksong noroi kori kisik sung nugui makhana mori kisik tamun bagai sungkai oro mukra rok maisa phai bla angka borno sikri na bagai kya sikri na bagai i kori kisik rok sungma toni wo ka kamsi kisik roi ko ro sikri sungjak tongo hingkai ko jaga rogo sut kisik rok sungjak mane mukra rok no mane sikri na bagai hinta mukra rok kisa mono nukai borok khai nunglai bla angka kita mane phayang tona bagai hinta ngai ko ro sungjari kisik mang sari dige ekdom ri kisik mang sungjak gai norok ngi ko rok nugui makhana angka tahu te buksong norok mo huk ko tani cinematic shoot nai kisa bukhara tonthlageri do angkai tahu te buksong normo nugui makhana iko mohoi mai sak guria pui ko mobo hamka mane iko sak lai tongbai kha aske mai hamka mokai iko mai sak guria pu mota mai mohoi gelong da mo belong pu belong gelong si pu sorry gelong mai iko mobo hamka motamuti mokai muya ku gaeng theng norno phunma hang sai ni kha mungkha mokai mai sak guria pui ko mobo hamka ekdom sak lai tongbai ko nor nugui makhana bo kobor mai nga bokha kobrong mai phui ko nor nugui maha kobrong mai go ma muya mai kuthung ko ekdom ene mo mai hamjak saklai tomai kha ekdom na hade oro asuk mai hamka angkai chekha tabo ro mo ko sin boro hukti mi se kai tong mai rok angka bono sung tabuk nanya phemata guri oi mai busu hamka berai nai tong lai oi ko sin boro kisi mi se kai tong bla yang phali mata nor nugui makhana angka mo kai ko yongsong bus kango boro kha ik bong mai kha yang saito ngasini makma mai hanggar ko mami hanggar mai phomo khai ko ni mai ke bojak la yong ni mai bobo mo kho yong ni mai phui ko mami hanggar mai ko mo ham ko ekdom angka tahu te buksong normo hu rok mai kumundok ekdom mai hamani mai bothai kolor nugui makhana angka ang bor phai nai belai jam bakha tonthoka angka weather ba ekdom hu ba ekdom musangui no tinin salai belai aram angka angka tahu te buksong tini musunung sinai angka nor tahu phone channel no subscribe ke ko subscribe khaya di tai like comment share khayan ta bukdi gai nor boite sa malai finai next video hambai